Күнді дауттыр. Кихи бастың доғыра сүбәхіте өретәчіте кеми? Биллен тұрар кеніге. Кеніге ақпат кихи толкүйдур жоғыра сайдыват кен бөліхек әтін тұрардағы. Жықы-жық тағаны оннук. Оттон түрәвіт тылынан кенігені ағыр. Бұ жол боллаға дей. Онын жы күнді доғыттыр, бігі бүгін керек әпсеңе кеніге тұғынан кепсет еқпет. Бұ сылға народ бігіре білін қайқалын ұлбыт, айар национальный кеніге кұхата төріттеммете 95 сылын бәлетір. Онын бұ кеніге кұхатын айар үлеттере, бас көз жоно керек әпсен бірі бүгінгі ғыжыттыр. Август Васильевич Егоров, айыр национальный кенеге кығаттын салаятшыта, Саха Республикатын Нұротан қайыстыватын үтелі әкілігеті. Үтел күнінен күнді көрәтшілер, ағатшылар бұд. Константинова Сарғыланы Федоровна, өрек онына оғы кенегелерін кейінін редактора. Дағаттар бұд, дара баларым. Макеева Марина Гаврилевна, главный редактор. Саха Республикатын үйрегіретін үтелі әкілігеті. Үтел күніне. Вильяна Николаевна Никитина, Саха тылын үйетедерге үлелігер білдер общественник. Аламай күн сыламынан. Филиппова Акулина Ивановна, главный редакторы Солбуячи. Үтел күнінен күнді көрәтшілер. Сардана Петровна Габышева, коммерческай салаятшы, Саха Республикатын бәчәтін тұйгуна. Нүрен нергей болықтын. Онна Валерий Николаевич Луковцев, генеральный директоры Солбуячи, Саха Республикан культуратын үтелях үлейді. Соргу дугуй, Саха Вестерин олықта ақтыра. Бұ тапталлақ кағыбыт историята қайда қатайден әйге кендерттен итықтын барыргыт болу. Деде бағалысты, Август Васильевич. Де, аға кенегетін историята ұрықта білбеттер болу, түн бұлыргыттан ағаланар, білден тұрар, Олақ таскы құрыйылардан кімнәр ұрын ұрып бұттейлер, онтайте өліуіне жоғыстарығар дейі ұрыптарда ақпыт. Үйян әтірінен манна әллей кәләнеген ұрыптақ туғын ұғат өрін кәбіс біттен номағаме бар, онын әте интерейхенәй. Ол күнен бараттан бастақы білі кенеге бұғытынан бәчәтке кейдбет хақалы бастақа емне, айымне да бұл батақ бастақы хұрук теққа. Бұл үчуына кенші әтчі витсен ден кеге кенегетігер Голландия түгінчағы 112 ғыллаққа бәчәттен біт. Голландияға? Голландияға. Үчуына кенші әтчі кеншіен баран хибит түгі арманнық, жоннорманнық тұллақтыр, хұрукта ақтыр, өште ақтыр біттен. Көнірі білетті әң бұғытынан тағырдаға дей. Онтан ұлла хақа кенегеті, хақалы текестер таңара кенегелерігер дейрелдер. Біле нұчала кәлем барынтын бәлерін тағалдарігер жонды күлдер хаты ұлла. Кристианский тағалдар. Кристианский тағалдар. Ол ехін бастақы хақалы тұллақ кенегелер таңара кенегелер. Жонтан Бұл түгінші 917 ғыллаққа біхегі бастақы үшіңі әлінгі бейспет, әменендері үшін әмгір одап, хақалы алпа бұт оңыран тағары. Атығыныз көйтерік қол оңыран. Аны бұл алпа бұт бүтін түр тұллақ омықтарға, бәлдеттерді турақтарға, Азербайжанларға, қазақтарға, өзбектарға бараларға бастақы алпа бұт болады. Онын үті біхегі әмен әндірейсін ұпқырады өпөтетіндік бүтін түйір ұмықтарын инерлергер ұлақан үтілі өңілі аққыхынан болар. Атын түйір ұмықтар, үті атасалабыт ұмықтар бұт бары, онын атыстар дағаны бұ хақалы алпа бұт өтіктен бәлірін алпа бұттарын оңызды бұттара, қолуыра тұрақтары білебет, кенер ұрыт арабскайды Ебәлерін алпа бұттырының ұрылылар. Оннар ұлығы мұқтар. Оннар ұлығы мұқтар. Ата күйір көттің біле бітті. Хақалы бұғатын типик арасқан тұлдетін барытын үйретпіт, тұрақты кеншіктер біт ұлығы халай айтшы.
Ondan da hemen Novgorod'a bol haqalı huruk biçikten bastakı kendine gaita uaytta Allah'a beytin alıp bütünen tahtara. O kimine bile revolüsyo bolar. Ondan Moskva'a bu kıra ağayak sanak nur otlar tıllarından mekinine taksızlıktağ diyen attan bile başlayabiktir onu bekkoy düğüller. Belirin ideologiyaların masak edektirin nada. İnne günden Uşbet Gizden Moskva'a ulaşan izdatişte veteriler, o lehinden adiliyeler halladı. Da o muktatullarının bu bırağı yaksanla muktatullarının kendine taharı diye. Jonno bastakı üyerek kendilere, on ağır kendilere beçetlenirler. Akalı onton, bu eder, Avtonomlu Respublika eder halayatçılara, Maksima Muhab, Platona Yunuskay, İsvider Barakab, Gülbalta Hıllak'a bu bebit Nuru Pıhıtı'ndan Ünler Haydar Bollak Pıtı'na Kayan Dağını bebit Nuru Pıtı'n Yürektiğik Pıtı'nda da bebit Turukta Bicikta bebit Tılla Göstök Beçettek Bolukta Pıt Kinigilek Bolukta Pıt Diyen Gülbalta Hıllak'a Hanan Kodokko Ya bu eder John Naha da keskillahtı Kanılları bit Cihanalları bit Olu bura atıttır evi de bunlar yıktırın hep bu. Moskova'a beçer ettiğine sonra durdu. Yıktırın hep de bunlar. Onu olup meşteti gel bile. Kayağındanı bebit izdat işte. Valla akbuluk takbıt yiyen öyü hanağın yürü tutan. Bu hübal tahallaka. Hakkı hırnağı hudarıstı vannay. İzdat işte vannı. Dörü tüller. John onu ondan ılaca bu bihigi. Kinege bükkü hata, istoriyata. Ondan hakalanır. Bulatın da Yunuskay Beytin Kemigarimiye bu izdat istiwanıga direktörünün ilgi cibuta bir hikini gibi kıhatıgar haka herigar bilder köştür huriyatçılar bıt bir hantan takı huriyatçı ürülen kamsa nasputtara dekolu bura o Yunuskay bollun künde amma çıgıya vornamallan künnü uğrastırap abağınıskay çağılgan Titinlik atlatılı olur okuyayım. Norot taptır, norot bilimmit, norot bihirebi canlara bu kinge bit kahatın sağlantır turallar di. Çakşı ki bihige kolektif bir hüden kiyen tuttabıt. Norotun huriyatçılar olubra Sopron Petrovich Danilab, Rafael Bağatayskay, Bahalay Sipsep, kim Ülban Migalkin, onunla Petra Bakuma o da tuttar, ondan da tuttar üleden turallar. Onun için iti Ağustos'ta kapsayan bütün kutuğun niketten emiye karatı kahta tüher bollaha. Diginen bir hikaye terel tebet ama ne ki terelliyte sürbet yöt sulga bahala. İki hılın nine diye. Hem bir salatı kovulayhaninen tuvaktan bastan o gözdaşını izdaşı vadim bol bakkere. Kooperatif kendine tahara kooperatif diyen terildi be. Çılırga mi kooperatif diyen var diye. Onluk. Onun bula iti bir hikaye iti datanı Arkıbı kütürlülehen şüde şu akayda tahtına bir hegemiye ete Tatarstan, Başkiriye, Çubarşiye kinigelerin kıhaların kıtarı bir bilim ötürü temi buluk bütün hep bahala. Ondan malı tekenliki bilen turar kinige kıhata tuğuk da bel seri hılları gar kinigeten aslanın açap bakka digine çülelen onun ete eserbi kuduk tuğuk bar eder hüriyatçı bollun ulaşan tuğuk Abdurrahman'da huriyatçılar bulunlar, barülelenler. İti saha literatürata saydıları gar bu kinige kıhata, emi literatüre kıhata emi bulbıta. Üleliyiz can bilen tura beylerin kinigelerin ayımlarına emiye taharallar. Beylerin doğutların bir sıyıkların canını emiye taharallar. Nene mıkılıkları ti Nikolay Yakuskay tuğuk bu tölke romanın bulun, atın dağını Ayımlıların günlük orasıyla Mikhail Timofeyev, Stepan Timofeyev, Kudu Kuryasyalar Ulaşanlık Dersiyeden onları bıttıra çatağı kulüdünün belki şeydi bilirler ete. Yatın Nikolay Gavrilovich Erhullarga bu Moldaviyanın ilelevik olan Nuşalı'ndan baran kaldı. Kulüdünün Tılıgarı Hüverk Kırarık bu proslarda ağıt et geçiler. Onun heti o Bihi Ulaşan Kuryasyalar bıttı naha şeydi onları bıttıra bit. İtinleşse bir intrihine tüge nağınlaha Akıllı bura oyunuzkayı ayımlara rehabilitasyon etten amanı beşerlerine takıydılar. Manlay
Ayımları kantan bulabı dediğim bu. Bazı bıstığa ostak ondan mantan nehiyle bulut alatakları. Bazı matallan en kallardı. Yol tügenge bulanı Pedro Petrovich İpimap'ten behege. Kendine bir köhat uyar. Bir konsulu bıha. Ülelebiz. Ülelebiz. Üstastak. Ayte prozbestunu, prozbestunu sığak nışarınlığına en ülelebizik kehi. Kendine hoğru, kendine köhatın belialı kuduk, salatı kuduk var bulu hadi. Onun ülele hiccem bu oyunuzkayı. Hasta tomnağ kendilerin belemliler. Ondan malı repressiyalarından kalır, nem tuttuğundan kalır. Onun malıcığın korrekturaları olan kisten kebiher. Ondan da ödütüver ağlan baran amparan nıgar, dumostan nıgar en kisti. Ve onu ol taharılda kemiyer o bihan altı hıllak etedir. Ağlan ıslogu uğran birer. Onun sopron bitirişine haşı dağıtıbı da var. Ve ol ülüşken yürüyonunu var etedir. Ondan onu yüzgü olan kota takarıyor bulanı bir oluğa itağa sebet. Onu künlü uğrastırıp Tolaram bir bet. Tinirgun bahtır olan konu. Or, çok kader o ruhunu ol hep de bespit evet. Kendi kendine takviye ederse, hayda hamıttır min şu şu kendi kadar kıyam hoş. Onun çetinlik, bir gün kendi evi kahatıyor. Halbuki heri bitir ana Stepan Ivan Timofey. Emiye türden de türden bir sol dilelen turar hep. Bu prontan kediyatten. Onunla valla o kendine dalan hoğadete. Bu Stepan Ivanovich üretim ki nişket yer bir yere huruk daha bet. Kiniye kahatır öyle diye iddia diyen. Üretim tohum nöle bitin. Emi daha yoğun kuduk. Emi daha bir ettiğine kadar da hadi bir ettir de uçça hunu öyle diye kahve diye kuduk kadar kadar sahoyu havuz indik epitine diyen. Tabii ki tohum bir sallak kiniye kahata ulahan ütüyor gösterdik. Aras bihge sakabsirin bastın canlara öyle lan hamdan aspettere. Onun bir bu bihi bir ümisi tihiler bitir. Kinler ömürlere, ütülere hüdde ulaşan. Onun bihi bu virüle yaktı ve ne diye ki ahta talan ahı yaptın hep. Direktöründen kolobram Niestruya, Semyon Nikipara, Tencanlar Örhalı lilen turalılar. Ondan malulları itildiri hılları erkıl gaz kemine bahalı kalıcısını köpüleliyir. Ondan malulana betör kemine Dimitri Vasilevich Kirillin, bihi bir lilek hılı direktörüne lüle bite. Anta kendi ki bahalı bahalı sarışsiye ve miye kılgaz kemi gülle bite. Jontun toğun sette halktan gusesi iş direktörünün anamıta. Evet. Ondan bula bihigi bu hürünü redaktör bitinen miye bütdeğ billilek sönür ülelen aspıttara. O kudu urukku piyeştere bir gün diyenten hağalan kendi ki hıllarga arı kendi ki o toğun sollarga vallaha kolubura Natalya Ivanovna, Nurut, Payata, Harlampiyeva ülelen turar. Kendi kendinden Nikolay Gurovich bin okurap ursun. Tan Albin Andriyanımna Tılbaşı Tövbarisova. O kendinden min mebalaşı hınlı ülle bitim. Ondan cebiliyem Marina Gönlünü boyunda tarlahtık üleli hedger. Bu saha jono, bir республика jono, bu çolorga biçik kide kahata o jehürdeh tüçü kinigeler taqsıbıttara. Birten bir kere, birten bir çalqay, birten bir oloq jereken oloq qaytta qaraymız ki vay oloq bile etergedla qaraqpıt onnı opsayınan oloq pıt oloq barda jergen bolu tüspide. Min bir beyim kidigede naha hübülür bolamın bu katın ayağın bu oruq tepbitim diye kanada onluk oruq teber kihi oloq elbevip oloqta je qaytta qayn bu kelem barangın ülağın sağlağı bıkkını. Min bastan tan üreğim haqa halata. Haqa darstın üstetim bir tebbetim ondan bir hıl kımka hıkkulelebitim urukka kımga. O kanitten büyütür koro gen huriyatçı hitim diyen ki neki hatıgar kompüterinay kompüterinay öyle bir redaktor nada diyen ederkihe nada diyen onun garan ılbıta onunla bir mağnaygı araha hakalarttan dediye bəhbin araha bir mağnaygı kompüterge redaktor redaktor boltun bolu diyen dibin ol Irak tohu nüsullahka onda kompüter olaqa kayaqtı iltayı huak Tüp daha kaçırlar arası ilişkiler kabar. Ondan bu Valeri Nikolayevich ıngıran ıbıta bizikke. Ondan da kompüterine halağa ülehet, emi üşedi baharsır ülehet nada diyen. Ondan kompüterine halağa bizikke ülehet bitti. Ondan benim çağına itirilten izdaha testimetrenin hacı bitim. Ondan toğuhun hette halağa bu bizikkin yakı hatıgar
halayatçı tegar konkurs bilir bittire. Başçılarga Beşer Departamentin halayatçı İlya Filipovich Mikhalçuk. Aha. Canlı bir eş kihi bu olan konkurs tahanıttan miyin tal bittire. Şimdi gana olta honette hıltan bu gün bir günü gardiyeri ton üye çeyperin kerine. Tehüda şüldük bu üçüye kollektif kötü bir hend. Tan ayat otuyla hamsı hıcabıt. Beyam antinurda anastına bun. Toti epitin kurduk bastan kelin edibine. Bili eder bu olan o çoluk hibbet olsa ol ballamdi. Valeri Nikolaevic Allah tuh agitasi olan bu da diye kohep. Yani halayar cevap dağın. Tekalen ülele hamsa, ülele ilk ıhtakın. Onu bilin, hava hadi mi? Hatta ki nömiye... Kötü kör bütey geldi. İtakay bütey. Otu billağa diye vatta Valeri Nikolaevic. Tova diye tahta, interihine edin. Hani min halay büt, o putun bir de gün halay açığından ülele büt ulaqan teriltağa o put soğuk. O beybit iki kihilek çahane teriltağa ülele tağa bütti. Tabarısın kadarı Fidota bu gorsa din ol kadarı çahane izdaçistikleri nörgeye cipput iki bitere bu. Onu da ulaqan teriltağa kadar tühebin ara. Bilgiyle ağahta, holla, istoriyla. Onu bastan kelen baramın, bastakı münyakpın kıyanı patağım. Ülter o put hoş bulla hepte. Onu bulla. Ulaşan ederim de ben. Ederim de ben. Ulaşan terilte o putta. O putta ulah ederim niye ki kıyan tuleten bunca pata mı tol ad binen deriyle maçlık kalanlar diyecekler. O kamera spir onda tabu bajeni kalan iş kamera stok. Kamera diye onu basta kamera putta ne gitan dor da put. Onu tıka en katara var ete. Ondan cev bu hangkatan ülkeler kamsan bilen tabu şimdi garı kambalı hangi lağate. İki rulon komaha varın ödüyün. Arası çok ne çok ka yeşere var, kamnaska kaçırıydı, yeş var. Sonuk hakalan mutluyla, onun hüye bayatı hamanda terinen, onu böyle kolektif şey bulan, restrukturizasyon gıtan, onu da pırı bıtı stoşçalık o kömürlü hır. Kolubura toku ona gısıllaka, ödübüne barı hoğa 6-15 aksanın hakkınıge, 101 hantuyet bilinç egzemplerine başarttı. Yeti kendini otuttan taksa hıllağı kodörüge bir hamay göre koyduruyor. Gırakın ustu kemler ettiler. Ondan 15 yıl bu olan baran, iki tıkınca 13 yıllarca bir hekemiye bu kendiki hıllarga bir hamay bastın koyduruyor bütün rekord oluktan turabıd. O kurduk tohu anağa sıllağı eti göre koyduruyor bütün hette tögül. Kuhar tıgıt. İki tögül bu obata, ustuğu bu obata. Hette tögül kuharamıd. 500 çeke aras kenigeni milyon 6-10 tıkınç egzemplerinden, milyondan taksa egzemplerinden beş ayetten tura büt, ondan bebit tastı büt, ondan onu arası yatağı kollegalar büt, emi hüddan, bartın da keten kurulurlar, siske ikincisine palata diyen bar, onda bartın da çöttü büt, tühne tahar büt, bartın git olur büt, Höktörün turu bu, arası yatağı kollegalar bu tönemi. Söğümer diktiği, Marina Gavrilyan'ın diyen klavne redaktor, bu hıtınan kolu bura, Üleniz Kohan'ın tuğunan kepsiyeri, onunla opsayının Kaydak bu kinige, kanlı kinigen tahrargıdan kayda bu harakat? Ötüm bir hige opsayından kinigeni sudarısı ve übülür sosyalne značimay diyen atanlar. Ol onluk kinigeler bitin bilen turar bir hiyaka bu Respublika bütügar iki soyuz var, suriyatçılar soyuzları. Bu kiniler nöngüye suriyatçılar hayapkalarından üleliyip. Onun bilen turar könnürü suruyar, eder suruyatçılar, aras temağa kinigene oğuran, taharar, komuyar, jonlar, belirin mi hayap kalanlar bir yaka tühereller. O çoğuna ce bu körün isten, ritsoviyet nöngüye, man bir gergeten, üstü barbıtılsta bir sidatinin hol bir açı bir gergeten ce bu manlık kinige sılgı, batça, taksara bit bu üp suotu gardiyen. Baharlar bir et günün hep. Ondan ikiyinden bir hige bilen turar bebi demeye bu ağaççılar tuğkan adiyalların onu üyereten körün kanlı kinige taksın söbün onu bulanlan ol onu kayıskağa üleli demeye tuspe redaksiyalar dağpıt. Olurca bulananlar bu kinige emeye ağaççı ağaççıdın bular. Onunla bir hige ton bilen turar Üyerek kinigetin taharı bıt, üyerek onunla bilgin nauka ministerstvete. Eti ministerstvene kıtta birge, birge ülelespip bir duratta. Onunca bu sakatıla literatura
учебниктарын бу биге оңорон тахарамыт федеральный перечень ген бар учебниктер переченьнере олонно биге киллерер брабы бу дальний восток бастакыннан албыппыт хака херегереми уанна же бу кинигелери тон оңорон тахаран билигин республика сакалы таллага республика школалары бука бары бу учебниктарынан үйренелер олор. Сөйеп оны теңеттен билден тұрар бұл бейгі сақабыз сірігер олырыр, құтуға ғияқ саннақ нұруаттар кенегелерін әме тахары бұд үчемінің пособиялары бұйыл қолыбыра хетініне үп балатша үп көрілілен әлбәқ кенеге үчемінің пособия тақсан әрер ордық чуалан үкі гейір тылынан бұл алын кластарғы анан барытығар тахары бұд. Онына бұ кәлінгі кәмінгеттен иддебіл бұғытынан бұ үчемініктар бұд бұқа баралары электронны формалақтар. Оныттым бұл білігін ағатшы саамай білден тұрар оғыға аналлақ кенегелері ордық бігірейір. Төріппіттер, манна әдер төріппіттер, хақалы бұл оғыларын ақтарықтарын бағаранлар арағынай кенегені ирдейлер дағанны көрдейілдер. Оны біхеге мие кенелерге анан ұттын тұста, ғуста, арас мүлтимедийінай болуын, арас көріңінәқ. Кенегелері оң үрдақты болуын, қордуында кенегече итет түгір біхеге күскеме үлелі біт. Оның қолы бұра білден тұрар ите барыта ағатшы туаққан адиярын бұл редактор манна хүрін орваллақ біхеға. Хамай хүрін бұл Август Васильевич әтерім күрдің редактор кенеге директері де. Сәп оның кенеге бұл сұриятшыны болар, әбетір бәйті хақастыр қандығы міттемаға туақнадатын көрін, оңына же бұл үлені барытын кене терейін ұйтар. Құды оғынлықтары күтті болуын, бұл бәйбет үліхеттер бітін, аны бұл кенеге бет оңы ұлан тақсы бұтын кенне ағатшығы қаянды тиен нады болағы. Оңына кенеге бұл пиар бігі ұлыспабып бар, ол оны күтті жану үшілетті қапыр движение кенеге де араз білеген социальны сеттер де блогердары да барыларын туханамы же бұл бігі бұл манны кенеге тағысты, бұл кенегенненеге оғыл үйеретін дейін қолыбыра әрдеттен біхеге кәпсейбіт, іпсейбіт, әхеге бұл же телевидение біхе қаме бұманна ұлақан көмелі оңырағыт, радияны күтті бірге тәңге үлелі біттетім радияты, әме біхеге онына тақсамыд, бұл ағатшылар бұтыға ұрттың біхеге үлелі біттен қамнас бұтын ғырдат алырыр болақ бұтті. Біхе қа білеген хамайтты үйлі хеттерінден редактордыр болады. Ұрыққөт түгі редакторызден ғудырғы. Бәлем кейірбет ұрықапеғі редакциялыр, бірақкалыр. Хүрін өте бітті, оны бітті. Конечно, ғудыргүлі ол батақ, үрді ұсты күлі. Оғынама бүйбеденгі ұяға редактор өте өсі ұсты күрді. Кені қанның үлі, кені ұрынағы біл еқті. Бұ қанның кенігі ана дейілдір, біға ағашылар бүттен. Ұрынағы маркетінің біл еқті. Екіхінен ақтырдарын бәтет алыр. Кеме құқұрыттары бұны қанлық темаған тілейін, бұл ұрый өнепті ағаптар бар еден. Оны редактор бәйті кейі бұғытын үрдіақ білейлі үрдейрамынны болықта бәр. Олы дәне білінгі кәмінгі. Аны тұран, ол құрыттарам барын құтлы өңігін бәйті болар. Фотографын бәйті болар. Аны кендеге бәшәттенері дейтін барсын контролылыр, тоқ бәчәттенен кәлі аны білеген нұшылайтыққа продвижение, рекламата, пропагандата, білдірейті, хетіндірейті, онтан ами атығыта, етініне баратығар редактор үлелі. Онын редактор күрджік білеген кенеге халаятшықта, кенеге продюсері. Акулина Ивановна, әмбі клавны редактор Солбиячы бұғытын лавтырдар күттірлерін болуды? Социальный солталақ литератураны бұлан мұхыптан тағара бұтығар сұриятшылар, сөйістіріттен сұриятшылардың алтын алтыған үлелі біт. Оның тағанан болағаны бәйбіт, оңырор проекттар бұтығар бәйбіт әтіргедері. Бұ ағатшыға тие, ағатшыға туғалақ, қаяндағаны саңаны, сонуну, туғары опыту тердеден ханаттан материалары көрдіп арас тірәхінері ғыты бұд, оның қолауыра әтеқпін бағарабын бігіге ұлыстырға ағатшылардың күрсі тақсатшы бұд. Ұрқұты бішік күннері дем болатшы, түбілген айыр күннері дем бет, әме бұл ұлыстырға, ұғық нәлектерге дақсамын бігіге ағатшылардың күрсі бұд. Оның жа бігіге
жаңмутун кытта агачлы бутун кытта сехергеген этергедлы атак тепсин алган кинлер тугу багаралларын кинлер тугу агыктарын багаралларын тух теманын тирегилдерин тух тын кылгалактарын эбетер туура опсенин тыгын хаталаннак жанр баалар суруяр аяр бедер маннык айыган тутуон тугура кепсен бедерин үлелерин опуттарын үлестен багара жанр баалар ондук жанр беге көрдүбүт муну колобора бол нелени ни кытта көрсө тагастак бутна беге аяр таланна жанр кытта билсе бит кинер олоктурун историяларын кытта сехергеген кытта кепсетен ондук автордор бул эме бар болатчы беге үлебит опутугар автордор бедери тиен келетчилер бедери билген аттан Bile kuyar sitime hürdeğen sayıdan John Eterge Irak Çugahan olur kemiger bilinge egega aftardar bile beylerin suruy butların, beylerin sanaların, beylerin doğru ülelebi toğutların tiyerden bağıranlar bihekhamet yiyen keletçiler. Onu da bihekhamet yiyen keletçiler. Bir kihe bir redaktör ile bol bakka Eterge Irak kamanda ülelir sığlı, bütün kamanda ülelir. Onu görümümüz de bu Bu hananı terdiri yıkılıbıra bu uçutal bolundu, itetçi uyan ülhete bolundu. Ebeter sana huruyan erer, naha sonun temağı suruyan erer eder suruyatçı bolundu. Ebeter etergil bu törüt ügehe tutahatçar narot master bolun yıkılıbıra da. Ebeter uran tılı eder İngerine hedder hürdeye çüge bile olan kohut da yüksük oldun. Olunu kadar bilingi üyeğe, bilingi ıççakka, bilingi ağaççı get yerlerge sığlı bütün kamanda ülelen bir gittin aftardır bütün mandık ve bir çüge hatan aras proyektör tokuydan taharı bütsüp. Onun bir gittin hakabit canlılar tutan kurutun etebit helenini de kırtta körsüge boğulun. Kendiler bir hikatta diyen gelen, Ahmet'in hem gelen seherge hige dağını boğulun, kuruğutun edebit. Bir hikaye Ahmet ağız. Bu ayar kinige kahıtıgar bardakkını kayan dağını olur gör, senlerge ranan kinige tığlağın di. Bu manna bu oğulur kinlerin, bu kinige taksar kinin salayar Sargılana Fyodorovna gelen. Olur orda kinti itiqim barın, Sargılana Fyodorovna kaytta kahige olurga anağınıd bu nahan treyine olu gereken kinigeleri taharağıtı. Onu iskohanları nahan treyine bulur toha. Bir atın oğları kıtta, altıha cacanı kıtta. Bastatan duran ülele hevit. Olara bilingi oğa egede ola kadıncı. Hep olihin kinlerge hep tübeher, kinler karakterin arıyar, türevit tılga, taptalı ingerer. Kini gel tınnak kini gene onların tarih takbit yani sol sorup durar. Olihin ca onna hep tübehenler emmet, itaçileri kıttöleli hevit, uçutallar bir heka aptar dolallar. Onna bebit iti ete akurino anlamaya eten tahar bütün kurduk. Bebit brayık tolkuydamıt. Onda bebit direktör bulamıt. Aptarım bulamıt. Kaydak bu kendiga oyu söptü behi. Bu sasta, koloru bir sasta oğuğu интерехине оюуну кайдык табык көбөйдөн. Итинник барытын системелен үлелен мет колобура бу ого кенегелерин тахартыбыт, онна билинге ого ылар информациятан халбек. Бу социальный сеттер болдуннар, телевизор болдун, бие ини кытта барытын кытта биле конкуренциялы хар эти кайпылады. Ол хенже аны кенелери кайдык караганан бие ни кытта мия алтыгындар бут кийдемит. Olus tayım nilaktık üleli hicabı da onu. Nutçalığı da buldun, omuktuğu da buldun, bu sakalığı da buldun. Elbek tılınan kolabara denge tutan üleli hicabı. Kırcık bilgin oğulur bu naha tülüp yöngüm yanılır. Ulak küskom yanılır, doğulur arı bulu, bir higi barı. Oğuluktan hağılan, kırcağı hagar diye. Ketimi üçüge, haydi barar bulladi. O günden baran Elbe uçun etler dağın itini üretirler. Elbe idilek çoğun itini baharallar, baharsallar. Onun itinden tügünen tuhunan min eti yakın bağırım. Tühe kıllarından bir hikaye olur butugar. Oğulur butun kırar dektir etten kinigeğe. Sıhırık takbut kinigeğe. Şugahatık takbut kinige ahtırık takbut. Ol hamı hudur gübir çiğin ete diyen. İti bilgin sosyalini hiyetlerinden iti YouTube iti oğulur bu kurur. Kanallara cingine tuhta cingine bilini bir bettir. İti aralcıtar, iti körünlük, iti tutatına, iti ürdü ebeter informasyon, hiteta huğa informasyon, ürdünen informasyon. Onun ontun kinigen
Тинигере бу жиңнах информацияны, жиңнах билини көрүүнү, жиңнах айдыгыны тинигере бере. Ол ким би билген оголор бу татан таңарбат болулары. Биле онун ор билген оскула ки бит оголор атан таңарбаттар деген. Учун айтты долгер болду. Улахан кылас оголора ханаларын кыын хаяп бет болулар. Уруп болай керек деп. Оголор кыын хурбаттар деген. Bildiğim bol ulakan klas okulları hanaların kayın aya epettir. Anne bildiğim ulaktan bu katın da kanı iti ürü turan odalyon kaga katanlar. Katanı bolla bildi kihi kihi ne kadar altı hıta. Aga yani her kurduk aga yata. Onun hibidingi kemgece kıtatan o katanan dolardır. Hayan da kanı kini kini okulur go. Yürünetçilerge aktar hazır bütünler de dini ki daha kolay. Belirti yapın barabın doğa diye takke kinige uçuna derse de kastan trollar. Hame kinige re. Bu kihime yiğitin hayınlar ar. Hame kinige re. Kolor bir hibi digin tas korun mütüger nahalbe boğamtın uğrabı. Oğlum iş uğay. Gerek ki hini kören olaran ki hini astınır bunlardı. Kolor kere caktarı kere olara ne beter güçte ota bıçınna erkeğini gördü okun emek ki hastanır mı? O kadar bana bir tas körüm mütergerere bulgumtu bul bakka. Öy bitigar, hana bitigar, iş bitigar, bey bitigar. Emi bulgumtu uruk bütünlad. On tuku bütün emi hayınları ek bütünlad. Oğlunu hayınları atçı, cihamay ağı bul. Etinle Vülyan Nikolaevna kayandağını eti diyanıvın kini bu bir var bile bit bu sakalı oskulaları klasları arayıga oloq obsestvanik onnaton ülles ülelerdeki onun Ülyan Nikolaevna bugün kayandağını eti tuhunan hanalaq buluqta. Onnuk otta neti men Avgust Vasilievich pitiger oloq kıttı habın onna otta terapitlerge metuhayen etebin bu kolobra Bilgini kemge oğunu sakalı sanardar nima bu kinigere bolan turaş. Ottan bilgi bari bile bit bilgin bu ol oruolu ayar kıha toleran turar. Bu münyaktarga törek bütleri kıtta kürsühüge nahalbaq törek büt eter. Bu bilgi ce ayar urukuta bitik kinigelerin ılanmıt oğular butun kıtta jarıktanarga oluq. Naha çüge küs köme bolar diyen üyereller, haygırlar, bu seğoller de seğoller daha gereken kere köstüyler kinigeler taksanlar, taksanlar oğullar bütün bu üyereterge, oğullar bütün kıtta altı harga naha çüge diyen uanna bollağın otun bili sanarallar, onu oğuğu bili sanarar bollağına orduk interihine. Anon tukalar bu bola külüpüyünün kördük hanım anlık tillen keder. Onda köre köre on oğullar naha interihil giller bollağıca körüller onu uuuuca yürüyü ve ota bilgin diye ekpikke dili külüpüyünü bambu da oğullar onu körüllerin orduk sergiller bollağıcı. Anı on yurdar bağlar arası on yurdar. Ya bu on yurdar oğunu su turgu yüretirler, ağarga yüretirler. Onu bollağına ce bu ayar kıhatıca onu Bili epitlerin kudukça tuh kanadı yarın tolkuydanca tobulanca bu onu manı sanattan sanganı ayen taharın yer. Onun naha çügey oğulur ya bilgin oluk çöpçü tevin bu ayar kı hakini getinen oğulur bu sakalı sanara satılırlar üstü. Onu ağaya hakalı hangarar oğul butanı ağaya atar ağaya yer. Onun bu tör epitler gözü üstü bildi tuhayen etebin. Bu naha çügey kini gelir oğul bu komutatın cinnak titardır. Onun ılan ağın Anı bollağına, ce kolubra min beyim kolubur buna nettek bine bollağına bu hakalı apabın barman. Nasıl arar? Koha, tettik kohanırdı. Ce arı min kıyım bir sahın, altta sahın tuğla ligine ol apabıtı ılan bir bükper. Beyt apabıtı bille. Üyerette. Üyerette. Mm-hmm. İkinini kıtta carıktanmadım dağın. Naha mm-hmm. çügeci, onu bilgi mm-hmm. sanarar bollağı. Ol sanararın tevist denge batıhar. Ya ol tutuğucu uluğun bu koy beyti kıpkıron uluğun tutuğucu batı batı ister. Yontan bollağına bağrı soğuğu ol bu kuvalar kayda kol boğulları nere kördürün bir bit bitigar ağam bardı o bu. İnneginan bu naha kömürlü oğunu sayınlar arga. Onlattan bilinmi kemine ceti bu oluğ kuyar sitime saydan ba ana oğullar naha nuçalığını tardan tardılan körerkenleri ger bu kinige sultada orduk güyürde bilen turar kinige bu tıl sümehenin ilce hırcar bolla hırcati kini bolla di ondan biligin
bu kinige soltada össü küyürde diyemin belirtiyim. Ondan min bu ayar doğru bulan bulabın. Bana kılgas bir yemeğe de bollar öyle lan hınca yuputtan naha yürebin. Tocaya takaca min bana ihitten kiren gördüm. Kaydakta kurduk manna ülehit, kaydakta kurduk manna loh. Tugar ayan tahar büt ki, tugar naha çugaya onur büt ki diyen hanattan bu hananı küskil cehce cunur bar üleliler. Min bollağını bile tuğrattan, künleri kenege taksar da taksar onu hanavakın bollağı. Onda ehicik iren kördük. Künleri üleliler. Günleri de bu redaktörler, etelere, cilere baran onu tok kuydular da, utuyan da, uas kuyan baranlar da, onu hıtanara tok kuydular hüce bu kaydak, kinige ben onu kınabını yiyen de. Ya onunla ne diyele ayı, küştah planyorka bolar. Uğur ağır uğun bolar da, ol planyorka ayı da, tuğuk ıytı sürün ıytı durar. Ya onu sürün, manlık irdebil durar. Sakabıt tılın kaydak kömüsken kalları bıdır. Sakabıt tılın kaydak sayınları bıdır. Ve bir sürün ıytı iti. Ce onu Avgust Vasilyevich ce eridir. Onu ce tolkuy duvu ce kıcık bu oğulur bu doluk. Sanırbat bu largındılar. Bihigi örühü yerge kömülü hüyük bütün nada. Diyen onluk sanalı aksılcar ülehetler bağları bitkemin min körümün. Naha yürebin bu manlık coluk. Beylerin doktorun barının birin duran ce sanaların uğran duran manlı üreli canlar bağlarıktan. Ce o kurduk bu ınvıka da bollun, bu ayar da bollun bir higini sahanı sahagınan hıcar bollağı. Onun otun mahtal bu tulahan, onu bu tügenden tuhanın emiyet yerde bin törepütler elbahtik mahtanallar, bu keraksiller, ce bu nahaçuk ekinigeler bağlar den üreliler. Onun Эсе бу эйге хасысталик төрөпүттер бар боллак кытына бука диен бу аяр кинегетин ылаңыт оготун саясаңардын сайыннарын толкуюн мындырын эби сайындаран бериң оннотон саха кехите боларга боларга жулугун бегиче бу редактордор бит иче сылын аксын иче кинеге тахарабыт диен иче толкуйдан аян үлелехен тахаралы би сылгы ортотунун 200 агылган кинеге Aksanın tahara batılga, ondan aras kenige. Olanda ki kenigeler dağını, onyurlar dağını, kireller onu tahanan bu aksanı 500 tühünce olur. Ortotuna sıllağı tahara batı. Onu etinden kolubura bir hene işte, oğa kenigete taksar, üyerek kenigete taksar, usuran ağı kenigete, masabay taharılar diye bu kenge ige gasepteğ. Onu tahanan bu sakahının denemeyi görürler. Olandan kolubura bir hige bu Übüleniyet identitet olarak karatınılar. Bir bu 200 ağıgın ol aksanı taharar bıdıttan bir yeni bu otucu bırığının kolor übüleğinde görülür. İçin Marina Gavrilina bilin epite kolor eti sosyalini značimaya literatura de. Sudarısı vattın übüleniyde. Kolor olanda bir yeni doları barıda übülenmek bir taharar. Yeniler bit kolor. Subsidiye edin kolor görülür. İçin sılın aksın ol gömüskehine olan bu kinigeleri taharık bütün bilin bu keler sılbıtı bilin uje bu blandan bilin barta uje blandanan taksan bile mandığı taharı bu tehilden uje bu sıl bütüyde görüldü koloren ile barış. Onu tahanan koloreti sakahınan denemi tuspa sala redaksiye var. Akulin vanınala bu kinlerimi sakahınan denemi tuspa emi görüldüleri ki kolor hakaşık beyti kelen tölön. Beyti mi bu yen ol kini übülür bulaydı beyde. Onluk denemeye var. İşte min haddane bir tarafın etiğine mi karat hiterem verip işte übülen nivit bilen tur hırda ustuklarda bu darstıvanı üpkaççı bilen tur kaham bağırı üpkaççı kırımçık o kadar baran doğru bu kenika taksiyetin aslında ne kenika taksiyetin Bapuru hakallana tohara nar kıçataraka barı bolar. Ona tol allara kanne gare halaga kiren kıçan halar. Ona ton hılın ayeti bihigi bu çoğlan bu hırya çoğu yüzlerde Natalya Hanım'na karlan piyeva turvarsan onunla bir hil darhamı teşkin şirgiviş beytin öyür vizetin turvaran bu tördü sıbıtın onluk Öğrenen kelli bit, onun ötümen ilde rakamı törüğüne paribit istifaga
түгөнөн тухан мактанып багарабын. Тон бихиякка те бу кыллар токоре ударыштып түттөн өбүл бар болгондон биги бетергелди маннык бүгүн күн бүгүн аңылы тиген келдик бит. Оннотон хайддан күн бүгүн биги болгана тоттаны эбене тийди хок арасыйер ген аны издатышты баларга үскәккә кайтып. Татардыры башкирдыры кытары тол Üstte tura bu tebe pit, ikiste basta kadar diye pit, yem bir gaja bu tebe. Hala yaşlılar kadar imi hatır tura korsan kafse tebe, bir hete diye derbitten iri tutu hava kas kahin tebe hava kayıbet. Bir hege ırgın akka kirmi pıtır hatta gaji. İnne gandan bir hege mi tonu aksin diye nuvo ses tuvo bu pıhıtınan iti hudar sıvaten kalır ke hudar sıvın ha kahat olur obut. Ondan nuta hani bilen tura iti üyerek kendi kadarın tahara bud. Hudarsın ne kömet ne biter diye kahep. Wan nağatın otan barızın beyvit. Buluk putun nada bir halktun ki hilelir, orar halktun ikki bulup tizne kalbang nehjer. Olar o tı bilen tabarların hamnastıkan nada. Sosyal ne tuh bar buluk kömeskeller ne kömeskeller ne mi körüyor kun nada. Ne kadar ne çakçı tivuliyana ne kadar ne bir halkı diye polan hudarsın bilir ette. Küste ola varar. Ardıgar tüyünleri, künüstleri, rebülleri. Ol hem ben bu kollektif var, naha mahtallahpın, naha öyle hep, naha illağ illağ kollektif. Olsa cilat uhacan baran olak. Barallar ol hem dağını rahatı bir ürettiğinden çetihiler kadar bu da diyen. Позвольте поздравить с 95-летним юбилеем моих коллег из издательского дома Айяр. 95 лет – это хороший возраст для издательства. По английским меркам еще пока небольшой, но для нашей страны довольно солидный. За почти столетний период времени выработались глубокие традиции, сложился свой круг читателей, которых я тоже поздравляю с этим замечательным праздником. И взаимодействие писателей, читателей, издателей под крылом замечательного издательского дома «Айяр» – это большая и общая работа на дело просвещения. А просвещение, как известно, является самым важным в развитии любого народа и всех огромных наций. Поэтому, коллеги, читатели, друзья, всех с праздником! Издательскому дому «Айяр» еще столетнего юбилея! И всем здоровья сибирского замечательного северного! Көдік тағыны бігігі тұ көре білел ұрабыд, күру қаға бұд, бігігі күға бұд, кенге бұд күғата баран күтті бұд, тарағына ярмаркаларға, фестивалларға, конкурсларға, онны күру тұн те, местелігін келерін бәйін әттінге те, Башқартастан, Татарстан күрдік, ұлық сайдығылақ республикалар күтті тәвіз тәңе бігігі хүджа бұд, бұ кенге тақсығытығар күтті. Ол биһиги тылбытыгар билем турар болгон тобу тылбыт сайдытыгар биһиги гаджар бытын кагаллар бытын тоолур онон боллагана биһиги билем турар бүгүн бу бүгүнгү бу үбүлөйдөк бериге көрөтчүлөр битигер эги кыйылар кыт тоонан каян деп билектерин нада дийганыбын дитиен каңас өттүгөр турар бу арасыяга ытыллар кыл кенегете конкурс самый тыпчал нагарады турар бу Мергетелли бита ратты буна карады студиятка. Человек, ну человек такка человек, идущий с книгой. Бу Москвага ыдыллар анды тутагы книга быстап кытыга жарбак кытыга бу бүтүн Россиядагы хыл книгатта конкурс түмүгө тахарлар. Бу маннык студиятка бихияха түөт устука ба. Ото тиргене тибо бата ото бар улуты. Үлебит тухута. Онотын тек эппит ти башки дарбытын да табытын кытары не били не гласный курактыхи бар бол. Аннык бе бол эбе кол даа. Бул бара кендерге маны төйт түштүгө ва. Эти бар ди. Татадырга икке бар, башки дарга бир бар ди. Онуттан итинник түгөн эмне бар антан. Эти хити хиттен биле дөлөттөн кедер бол лай антан хастына бут. Бу быйыл биле дахыл бытыгар барамы. Булрын эмне маны кылбык. Якутский холопыт энциклопедия бытыл быта быйыл болла гана эме нонфикшн номинацияга эме бу кыйды быт лауреат болду быт наха чугай онтон аны россияга хитиш петак хитихи биттен бир барет ол россия кинегетин оскарын ыла лигативит
Onu bile de halbuki onu mi olarak etişti bir de? Manna Allah doksun tıstı. Bolon sepatta. Onu bir yakı bile bitmeyen olarak onu kim daha ne etegalı bir anavat. Ancak da olan konkurs bu revizör diyen konkurs profesyonel masterstva diyen uçulay takka. Ola beter bu konkursu Rusya ulaşan kendine taharatçılara, bülteke gittin lehettere, ulaşan bültekeler havaya açılara, kendine gittin ulaşan havaya açılara hın alır konkurslara. Olanda bir hige bu yıl bastık innovasyonlay kendine diyen nominasiya kıyam mıt, ise nominasiya büt para. Bastık innovasyonlay kendine. Kendine diyen. Ol nominasiya bastığa mıt bu revizör statüetkatın. Bu Nikola Vasilyevich Gogol revizörünün kırdık revizörlerle beraber kalırlar. Gökkeni tahar bıkkın, haydat tahar bıkkın. Haydak ıskı honnoğun, haydak kurduk, haydılağın, kuratılağın. Ekspertler onu baratın üretirdiler, onu acaba haran. Bu metre gılı emsike kalbisi tihi bu batak bakın, elimi körüller. Bu hılın ayetini şöyle güleyirler, şöyle taharallar. Bu arasıya beş kımıt birin teritoriyanına olan kodda. Kodda bu melte huollağı işte, bu ağayak nehelenine dağ, nehelenine bir dikkat digar, nehelekte bir dikkat digar. Huol iş melte ırak. Onu bartın emeye bir kapsivit baharı bıt. Onu uçutun emeye koruyorlar bu. Ama şimdi bu arasıya beş kımıt birin kendilerinden kaç yer. Kıhağa diyenler, anaminen diye bir kurdu otan. Bu bir diler. Bir diler, onun ulaşan. Hitihi, bu hitihiye beybitere hitihi bittiğin bilinen durur. Epepit bu ulakan hitihilerge bihigi irrespublika büt halasta tuttan hağalan hürriyatçılara, bültikadere bihigini hengereççiler bit, bihreççiler bit, aptardar büt, onu bilinen durur ağaççılar büt, bu onunla bihigi birege olelir. Kollegalar büt, bu beşeyte gete buğulun, televizyonda radyolu hettere buğulun. Bu kabarı, bu kabarı büt hitihi bittin. Hınalı büt, kırdık tağın onluk, onatın bulurun, haka herre, arasiye dünen hamay ağır ürgüyon atın, ürdük atın ılbıta, literatürne flagman atın ılbıta. Onun tuğukbar ürülek, übülü bütünen, barı büt hitihi bittinen. Min tuğuk bar bu bihini kören işten olur aşçıları barca mutugar mahtandan turan barakatın iş yürek bititten adil yakın barak. Üye bit hüddeğe haydıgıta tertim anıgı teknologiyalar anıgı hıppara eygeti hüddeğe küskü balıskanlı haydı turar. Onu kayan dağını bihige miye üle bitiye kamnas bitir uçutu bitir diye bit. Bihigi bile bit bu kolobara bilegin Respublika bitir. Elbaktar iltilerge mabihne sığırlar bar bulurlar. Onu bu kağa radyaga bar, televizyerge bar, televizyonyaga. Eti naha çıgoy, naha tabi gasta. Onu da bihigi kamiye bu aksınyiga, aksınyi yortutugar. Bihigi miye mabihney, anal mabihne sığırı. Taharar hıcı bit. Onu ayar buktiyen bu ahtak mabinne sığırı onu da tağıstağını ılan kaçaydan barangıt, kaçaydan barangıt onu registrasyonu nağıt. Onu üst bazabay hurutları bar bu olağa onu bastırdan duran bosko. Onu boskoğa bollağın atın yüz çeke kendine anğağın. Ondan joğuz olduğu joğuz tölü bir dağ. Onu tölü aytakına tuğuk bar. Da baratıgar ayıqa köngül berirler. 600'ten taqsa kenegeni, ol higar audio kenegeleri, işitler kıqtanağın. Onun da 10 tonlu bayağı anağında huru yokkun söp. Tüddağ tabıqasta mabinine sığırın eti. Bilin bir oğur hadi ot, uzut oğurun tümükten nerebit. Bir higetten bu hüpara yetiger. Bu elektronlu kinigeler, elektronlu bariyanların, tematiske bulanın takıbı çok odun rotlar bu kinigelerin, afsistinli, eti hualtalak kinigeleri, payaziyanı, oğu kinigelerin. Gün ehitikinli kinigeler bütün bihigi nehriyat edin diyen. Ayar lip diyen bu bibliotekalarga anallah anal sayt onar bu. Komoyu kuhin eti sayt pıtpala bihigi onu kas bir bibliotekak ilen registrasyalanlar. Onu olak
Araanay интересне автордар кинигелер таксан хеллерди э кайтак бу автордар саңа автордар кытырлы гити кантан булагы тей саңа автордары бирдек чү кинигелер колобры бу онны киниге таккыбы түү кини кинигет таккыбы түү жен олох бебебиттен истеистебит олох баран тылабытти дине кайтак үлеби гити атете сонун проекттар ден болал булыктыра же билең яга чыга биги Honun barayıkka kaz bildi ülhep barıktıra. Redaktörlere kolabra bu albakka ideye titten alan barayık kinige bu olan taksar evetler bu sonun taharı bu olan taksar. Olhince çiz tabarı bile eter geceleri tulalır ey gibi barıta bir yaka ideye ne eter evetler bu tuh tuğas tuğu bilingi kemiye. Kanta kanlı kaptır bihirineri At birineri diye bolu da billeri narokka. Taksın sebi. Aha taksın hebi. Evet er olak billevet ki hani bebi temiye barayı konuramut narokka bilhinleri yapıtınsa. Olhince kırağı karakpıtından çorkul gahpıtından diye bir kejeri de. Aha horun alıstar kurduk. Tugu barıtın keten köre hizavut. Aha onunca tuğsana honun barayı konuramut hebi diyen onunla Onluk Tolkuy götü hebit, onunla hengeren kören keler bulak bitti, uapı türlesten kelebit. Onu tahanan kas nediyeli ayı, bir hege kellik tip bitiger, bu proyektörü körüyü bolar.
Nedelaga bir gün anan oloran eremmedde bu baraya kolobray kimere ideyeti netiyen höp. Ebeter kayara eredekter toloru barayık oloq bu hağalanıyağıttan bütün yeri kaydak buluq tağıydın. Jonu sohutar gına bile 3 minüte higerden kaçıq tağıt. Ol higerde barıtın no diyecek diye de, kendik tanıma ne olarak hep bittiğin, de onna kapsete bit, sana abdun ülleste bit, onna tuğhiterin katoran össe biren, buna rokka taksar gına, tokuydu hep bittiğin, soğututtan uçututtan hağlan, barıtın onu üleliye bit. Kendikem ne bu ayar kaha atın taz doydularga takkan bilirdi, Respublika rehiger bol bakol tuğnen kapsere. Taz doyduların gar taksı diye emiskeçi bol batak. Bihe tabarlan ette kuvancı halkurduk bihege bu Rusya ağaçlara onna andoy da ağaçlara den tugu hergillerin tugu tire hergillerin ti sarglana piten kudu bıstapkalarga jarbankalarga hepcan ketir körer ister etibetse bu oputa tastahar etibet oltumi günen bollağına bihege çabu bılırıngıttan onna bayılgıttan hağalan Allah etergedli köhtöktük bebit proyektör bütün oğarın bardıvıt bu çolan Rusya ağaçtıgar, ona anday do ağaçtıgar interehine bolu diye bitir bitin. Toğa diye terge bihe, bu hatu gör gibi de sivilizasyo da bahar diyene de bitti. Bihege bəbit bu dördü gəstər bitin tuta hacca bu. Bu tımnı tuyus uslobi ağalarımı bihege hürdeğ, mındır tılkuydağ, nor oppu diyen bil bəbitin ete bit atı bitti. Onatın bihege sürdeğ uratı görü bütün kultura bütün bu etergedli öbüge bit mındır öyün Andoydu ağaçtıgar, andoydu canıgar terdiğ tağbit kayanda diyen. Ota büyüngünen lankordeğe onluk diyen sallağı ruktağ öleli bitsöp. Ondan her sınıntın lankordeğe ota bilen durar behege. Üyünür kölüyene bit, keler kölüyene bit. Kayandağın sıxatın narodunan kent tutunun, bu sıxa heritten hızcabın diyen, kent tutunun diyen hanatın behege bu oluk uğra hızcabıt diyen. Onun sallağı ruktağ öleli bitsöp. Onu kekke tümükter tağbit behege kolavura. Bu ülkelerde tümük bütünen bir hikaye Kazakistan'ın kolabora ispavit işçiz nuşuktan kendi gibi bütün tılbastı lılar kolabora Angliya Londonların kütüleri hikaye bir hikaye eti Karina bu historiyatın Tuprina Edidi balıstı historiyatın her gen emi tüsürdeğ ki bu milyardan ister auditoriyalar podcastların orar kampanyadan bir hikaye emi kendi gibi bütün lılar Onna İran'na Persiske tılınan emi tılbastar emi hastalık enge bitin ılılar. Hep onun eti kurduk bihege emi... Ota kayısqabıt tasa doyduğa kayısqabıt den bihe bəbit produksiya bütün oğuran taharabıt. Bəbit literatura bütün terdebit. On tahanan balağına bihege bıra bulan bəbit kelegeler bittikten bıra bulan bıt Rusiyaga tılbastan, uçal tılbastan atılı bıt. Onu ota bilen tura bəbit toqbıt nemi Bırak bütün tasdaydılarga atılamadı, kiniye kadar bütün atıldı bu. Bir bilen bu kadık sürün ülevet bu kiniye targatı da denemeye bu olur. Bu ağaççıga terden beriydi. Onunla kolora bir hemi olursa elbe kulakhan keng üleni ıtabıd. Beybet kolora bu sahabıd seni higer mağahınlar dağbıd, uluslarga da var, bu jokuske korati higer de var. Onu tahanın internet mağahınlar dağbıd, can bile bilin diyetten oloran hakastırga diyet. Ondan taksatı mağahın bolar, onu tahanın bir hemi dilen Telitleri kıtta, kinige targatçıları kıtta, olus küsköleli bit. Bu kinige atı da diyen kırdık, targatı da diyen olok uratı. Kolora bu künyağı ol kilip, sakar atlı hıtın kurduk babata katılan bayan kinige iskohanın billiğen ağaççıga terdiğen diyen kolora. Olin içe mi bayatı tuspa uratılak, bu kinige targatı da. Onu bihi bu, çinne içe bibliotekaları kıtta. Poçta Rusiyye. Araz предпринимательler için mağınlar предпринимательleri gitti bu Respublika higer targatıyla küske üle gitabıd. Onunla bu bilgin bir bu tasırın akka diyen bu Rusya'a tiye, anday duge tiye kinege bütün targatı ületemeye küske hağlanına. Kolvara bir bu sılın aksın kıtlar, konkurslar bütler soğuru bu ulaşan kıyılak kinegeler bütün. Kolvara Moskva korat ulaşan bibliotekata, Nikrasovka bibliotekata kayanda bu kıybı kinegelere atılhanılar. Bir gitten kontraktu herşer. Kolabora. Bir bu yıl için Blagoveşinske korak kemiye katılını bu stapkağa, kenege bu stapkater berekten. Onunla mi Amurske bibliotekata bu günlerge bir heka mi ulaşan kontraktı herçenere. Kolabora Aksanının bu tört tühünce kenege bir bilin Amurske bibliotekalarga barar durar. Kolabora bir kenegeler biter seneri olu sulattı. Onu tahanın bir omuk daydılarga, atın daydılarga, Japonya'tan kayanda sakaskalar, onu bir amiye kenegenin jarıktanar mağın bar. O kayanda bir yakamaya sahip biter internet mağımıdın gören, kayanda kinige hakastan ılar. Onu bir hece ıtabıd, onunla kolar Kazan korakka, Ufa korakka, Belarusya'a tiye,
Biriki kinige mağınlara, birini gittiğimde doğu var tüyersen, biriki kinigeler birini targatar gibi mekemeli halar alır. Ol kurduk emeyce ozon, bal, beris, ten, içinlik internet mağınlarga, biriki kinigeler bit emeye bağlar. Litreske miye elektronik kinigeler bit emeye bağlar atıda kalora. Olin biriki kinigeler labirinya, olin biriki birin kinigeler bit anda duga bardıgar tarkanan turallar. Kas sana kinige tağısta dağını, onluk ıhtan yaptı. Onunla bu omuk doyduların bibliotekaları emeğe taksalar bir yaka. Kolları bu iminle nüçalı yere bol bakka, bir yaka sakı herin tuhunan, kreveçiske kinigeler biten, işte, uratı, klasikler bu dayımlıların simbi sakastılar olur kolu bura. Bir dilen ikilen kinigeni, simbi kayan dağını, kinige tağısta dağını bir yaka sorgul yerler. De. Olus intirihine bol ölelirge. Onna kıcık tağını biriki bu ayar kıhabıt saydıdıgır bebit kılapıtın killer yağın. Diyan turanmın min ehiqe barı ütüğünü kereni bağıran turan büyüğünü beri bütün tümüktü büt. Keler kere kapsiyağına körsök kadirin.